Shalom semua, kita bertemu lagi dalam Detik Destiny. Pada hari ini saya ingin berkongsi sebuah renungan yang bertema Janganlah Takut. Di dalam Yosua pasal yang ke-11 ayat yang ke-4 sehingga ayat yang ke-6, kemudian keluarlah raja-raja ini bersama-sama semua tenteranya, amat banyak rakyat seperti pasir di tepi laut banyaknya, beserta sangat banyak kuda dan kereta. Raja-raja ini bersekutu dan datang berkemah bersama-sama dekat mata air Merom untuk memerangi orang Israel. Lalu Tuhan berkata kepada Yosua, "Janganlah takut menghadapi mereka, sebab besok kira-kira waktu ini Aku menyerahkan mereka mati terbunuh semuanya kepada orang Israel. Kuda mereka haruslah kamu lumpuhkan dan kereta mereka haruslah kamu bakar dengan api." Saudara-saudari, ketika orang Israel semakin marah, mereka menduduki tanah Kanaan bahagian demi bahagian. Timbullah di bahagian utara tanah Kanaan beberapa raja bersepakat, mereka bersekutu, kemudian mereka menjadi satu gabungan yang sangat besar dan mereka merancang untuk memerangi orang Israel. Di dalam ayat yang keempat dan ayat yang kelima dikatakan bahwa raja-raja ini bersama dengan rakyat tenteranya ramai ataupun sangat banyak sekali. Bilangannya dikatakan seperti pasir di tepi laut banyaknya, berserta banyak kuda dan kereta. Sudah tentu saudari, Yosua manusia biasa macam saya dan juga Anda. Kalaulah kita di tempatnya Yosua, saya pikir kita juga akan merasa gentar, kita akan merasa takut menghadapi sekumpulan besar tentera yang direkodkan di dalam Alkitab banyaknya seperti pasir di laut. Sangat banyak keretanya, sangat banyak kudanya. Bersedia mereka mau mengalahkan orang Israel. Memang kita akan rasa takut dengan ancaman seperti itu. Tapi sesuatu yang menjadi hiburan bagi Yosua dan orang Israel ialah hadirat Tuhan. Karena hadirat Tuhan yang menyertai mereka, Tuhan yang di pihak mereka, maka Tuhan yang menjadikan ancaman-ancaman besar seperti tidak ada apa-apa pun ke atas orang Israel. Sebegitu besar pun angkatan musuh, sehebat manapun rancangan peperangan yang coba dilakukan ke atas Israel, walaupun mereka ada kuda yang banyak, mereka ada kereta perang yang banyak, tapi kalau Tuhan ada di pihak orang Israel, di pihak umatnya, tidak ada yang dapat mengalahkannya. Tetapi sebaliknya, Yosua dan orang Israel, mereka memerangi raja-raja itu sehingga mereka semuanya tumpas. Tidak ada dibiarkan hidup. Mereka semuanya tewas. Saudara-saudari, ungkapan janganlah takut mengingatkan kita bahwa penyertaan Tuhan dalam hidup orang yang sungguh-sungguh mengasihi Dia. Tuhan peduli akan kita. Tuhan menjaga kita. Tuhan melindungi kita. Kalau saudara-saudari masih ingat kisah pemberontakan Akan sehingga Akan berubah setia dan mencuri barang yang sudah dikhususkan oleh Tuhan, dan dengan demikian membuat orang Israel kalah dalam peperangan pertama mereka menyerang kota Ai. Tetapi bila Tuhan sudah singkirkan Akan, sudah berurusan dengan dosa itu, Tuhan memulihkan mereka, Tuhan kembali menyertai mereka. Selagi ada dosa, selagi itu orang Israel tidak dapat bertahan menghadapi musuh mereka. Tetapi bila mereka mentaati Tuhan, mereka ikut Tuhan, mereka patuh setia kepada Tuhan, musuh besar yang macam mana pun tidak akan dapat bertahan menghadapi orang Israel. Dalam hidup saya, dalam hidup saudara-saudari,
ada musuh-musuh yang menggerunkan kita. Ada musuh-musuh yang menakutkan kita. Mungkin itu berupa keuangan, masalah, penyakit, hubungan kita di dalam rumah, hubungan kita dengan orang lain, masalah di tempat kerja, masalah di dalam pelayanan kita. Ada ancaman-ancaman tertentu, ada ugutan-ugutan tertentu, ada penolakan-penolakan tertentu yang membuatkan kita rasa takut. Kita rasa tidak tahu apa yang dapat kita lakukan. Percayalah kepada penyertaan Tuhan. Selagi kita patuh, takut, dan taat kepada Tuhan, Tuhan ada di pihak kita. Tuhan tidak akan membiarkan kita. Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Kita renungkan bersama-sama, Dia Tuhan yang setia, Tuhan yang mengasihi kita. Terus percaya kepada pimpinan Tuhan, dan Tuhan akan berkata sekali lagi kepadamu hari ini, janganlah takut. Tuhan Yesus memberkati kita semua.